Niam thiab txiv kuj cuag li yog kev tab muaj txoj hmoo, kuv ho coj tau cov me nyuam no tuaj rau teb chaws Vam Meej, kuv ho tuaj kawm txuj kawm ci tau hais txog txoj kev nrhiav noj nrhiav haus. Ces ob tug me nyuam nkawd kuj mus kawm ntawv tas, nkawd kuj nrhiav tau hauj lwm qhov me ntsis ua raws li kev noj nyob rau teb chaws no. Ces nkawd yog ob tug kuj xav hais tias nkawd txawm yog ob tug ntxhais los nkawd yeej muaj tsab peev xwm yuav los hlub tau neb ob tug ua niam ua txiv zoo zog los yog yuav ob tug ua pog ua yawg. Nkawd yuav tsis tso nej pov tseg, mas kom zoo siab ntau txij hnub no lawm tod, xav kom nej sawv daws ua niam ua txiv, mas nej yuav tsum muaj lub koob lub npe los mus nrog ua lawv niam lawv txiv lawv pog lawv yawg mus tas ib sim neej no na. Es qhov no yog ib qho xav hais tias txawm npaum li cas los tsis muaj qab ntuj no ces niam thiab txiv thiaj li hlub tshaj. Nkawd tuaj txog teb chaws no nkawd kuj tuaj kawm ntaub kawm ntawv, nkawd kuj nrhiav tau noj li lub teb lub chaw no sawv daws nyob rau teb chaws no. Ces qhov no yog ib qho tias yuav ua cas thiaj li yuav txawj yuav paub, yawg los caj ntawm nkawd pog nkawd yawg los rau nkawd niam nkawd txiv nim no yug nkawd. Ces qhov twg yuav zoo, qhov twg tsis zoo los nkawd ob tug ua niam ua txiv nkawd yeej qhia. Tsis tas ntawd yawg los kuj qhia, pog los kuj qhia qhov twg yuav zoo. Ces qhov no yog ib qho nkawd ob tug ntxhais thiab tus vauv yeej tsis muaj ib hnub yuav nrauj hais tias nej tus txiaj tus ntsig yog niam yog txiv lawm. Tus txiaj tus ntsig lawv yuav mus tas ib txhiab ib txhis, mus kuaj kom ntoob tsis mob lawv. Yog no kom nej ua niam ua txiv los yog ua pog ua yawg, thov kom nej sawv daws los ua ib lub kaum tooj kaum hlau los roos cov me nyuam ob peb tug ntawd kom sawv daws noj qab nyob zoo txij hnub no lawm tod, kom ua dab tsi los kom tau dab tsi raws li lub siab xav. Kawg ntawm no, cov hais me ntsis hais tias nim no neb lub txiaj ntsig yeej muaj npaum li nim no lub ntuj, tab sis yuav kom nkawd pauj tau tej nkawd pauj tsis tau. Yog no nco ntsoov hais tias muaj neb thiab muaj ob tug me nyuam, ces tus vauv los kuj hais tias yog muaj neb thiab muaj nws tus poj niam, ces yog no yog ib lub, yeej yog hais tias nws txoj hmoo thiaj los ho mus sib nrhiav tau, thiaj los sib sawm ua ib lub neej. Ces qhov no yog ib qho tias nco nej cov ua niam ua txiv, tus txiaj tus ntsig mus tas ib txhiab ib txhis tsis muaj ib hnub yuav nrauj pov tseg. Ces kawg qhov no hais tias thov kom nej cov ua niam ua txiv yeej meem tau txij hnub no lawm tod kom nej, luag hais tias kav tshiab kom nej tau noj, dej tshiab kom nej tau haus. Nyob li thov kom nej sawv daws cov niam cov txiv cov pog cov yawg tsoom kwv tsoom tij sawv daws tuaj qhov no, kom nej sawv daws rov mus vaj mus tsev. Xyoo tshiab no tawm tuaj ua dab tsi los kom sawv daws ua tau raws li lub siab xav lub siab nyiam. Leej twg yuav mus kawm txuj kawm ci los yeej mus kawm kom tau. Qhov no yog kev zoo siab ntawm nkawd ob tug me nyuam. Es cov kwv tij no yog ib qho yog qhov tias zoo siab tshaj plaws cov kwv tij tuaj. Li puag ta kuv hais ua ntej ntawd, nej muaj zoo qab zoo num tab sis nej tsis ua, nej kuj tso pov tseg, nej tuaj koom ob tug ntxhais, ob tug xeeb ntxwv rooj mov rau hmo no. Ces dhau qhov no mus, kuv thov hais me me qhov hais tias rooj mov hmo no txawm ua tau zoo nkauj thiab tsis zoo nkauj, raug muag thiab tsis raug, los thov neb cov kwv cov tij cov neej cov tsav ho zam lub txim pub thiab. Txawm hais tias peb tuaj sib pom xwb, haus dej dawb xwb los yeej zoo siab lawm. Peb nrog ob tug ntxhais no zoo siab thiab tus vauv zoo siab hais tias lawv muaj tsab peev xwm los hlub tau niam tau txiv tau pog tau yawg. Yog no kuv xav hais tias qhov no ib qho phij xej ntawm kuv tus kheej. Peb cov me tub me nyuam peb yuav tau muab Maiv Ntsuab thiab Maiv Kaum nkawd ob lub tswv yim no coj los mus rau peb sawv daws yoog lawm lub neej tom ntej. Yog no leej twg peb sawv daws puav leej muaj me tub me nyuam, tej zaum sawv daws yeej muaj kev kawm txawj kawm ntse tshaj, tab sis ho xav tsis tau ib qho tias peb los ua ib yam dab tsi rau kuv niam kuv txiv, es ho hais txog tias nco niam thiab txiv tus txiaj tus ntsig. Niam thiab txiv no yeej yug tau los, tsis hais yug tau thaum me nyuam mos mos liab. Cov nyob teb chaws Amelikas no ces yug tau los ces noj mis nyuj, tab sis cov yug nyob rau teb chaws Nplog, yog niam muab niam tus roj tus ntshav los yug rau cov me nyuam noj hlob. Yog no leej txiv yog tus maum khwv ua li los hais tias nim no tus maum noog ces nws puag cov qe kom daug, tab sis tus txiv noog yeej ya mus nrhiav kab nrhiav noog los rau nim no tus niam noog nws puag nws cov qe ntawd. Ces qhov no ib qho ua example los yog tuam yaj rau sawv daws tias Sawv daws txhob tu siab hais tias peb yug tau ntxhais xwb tsis tau tub, ces ntshe yuav tsis muaj leej twg hlub, tsis yog li. Rooj teb no nws pauv lawm. Qhov no ces zoo li yeej to taub hais tias yeej pauv, teb chaws no koj yeej ua dab tsi yeej ua tau tsis muaj dab tsi. Yog tias koj muaj qhov hub txawm tsis muaj los sawv daws yeej ua tau. Qhov no yog qhov kom cov kwv cov tij sawv daws peb yuav los mus follow qhov no ua ib qho example, ib qho tuam yaj rau peb sawv daws cov me tub me nyuam. Qhov no ib qho, qhov no kuv kawg ntawm no zoo siab rau qhov no. Ces qhov no kuv hais me ntsis rau Maiv Suab thiab Maiv Kaum neb, tshuav hais tias ntawm no neb muaj dab tsi xav hais qhia rau niam thiab txiv thiab pog thiab yawg los nej los qhia tau hais tias nej yog leej twg leej twg. Ces no nej ua li kuv hais tas ntawd, tus txiaj tus ntsig ntawm nej niam nej txiv yug tau nej, nej yeej pauj tsis tag ib sim neej. Ces qhov no yog ib qho kom cov ua niam ua txiv, nej txawm ua tau pluas zaub pluas mov no, li hais tias ub tej zaum nej tsis paub ua li cas cia li los tshwm sim ib qho zoo li no es cas ho tsis qhia nej paub nws tsis yog. Qhov no yog ib qho hais tias li kuv hais puas tag ntawd tej peb sawv daws tias cov ntxhais ces nws tsis muaj tsab peev xwm yuav ua tsis tau dab tsi, yuav tsum yog cov tub xwb ua dab tsi thiaj tsis yuam kev. Yog li no nkawd ob tug ntxhais nkawd yeej muaj tsab peev xwm, ces thiaj li txhob txwm los ua ib qho zoo no kom niam thiab txiv los yog tsoom kwv tsoom tij li puas tag kuv hais, ua li cas nkawd muaj lub tswv yim qhov twg los ua, leej twg qhia nkawd ua nkawd muaj tsab peev xwm, nws tsis muaj dab tsi tej no. Qhov no yog qhov ntawm nkawd ob tug ntxhais los ob tug xeeb ntxwv no, nkawd xav hais tias nkawd yuav ua li cas. Ces kuv thiaj tias qhov no yog ib qho zoo. Yog peb ua ib thaj neeb xyov puas yuav npaum li no thiab, tej zaum peb ua ib thaj neeb xyov puas npaum li. Qhov no yog ib qho tab rau cov kwv tij cov tsis tuaj peb tseem tu siab tias lawv tsis tuaj, tab sis txawm peb tuaj tsawg tus los peb zoo siab lawm. Qhov no yog ib qho uas thov li cov kwv cov tij rooj noj rooj haus zoo li cas kom nej zam lub txim pub. Ces qhov no uas seb Maiv Ntsuab thiab Maiv Kaum nej muaj dab tsi los nej kuj los qhia qhia rau sawv daws thiab, muaj dab tsi los hais peb los.